Hello, sound. Hello. Magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangasamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. Ding kekatamu pung misteryos a pigunaman, yapin ding misteryos king lungkut. Ing mumunang misteryos king lungkut, ing pamalalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat ning Ginu king asias a batu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryos king lungkut, ing paumusan nang Jesus king krus, papunta king keyang Kalbaryo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring sablang kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryos king lungkut, ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Pakaluluan mu kami. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumung mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisawan ming malalam, daralung keni tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang sampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, tuldan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu naman Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Idaun taya ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin para king kapasalamatan da ri Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Harold Valenzuela, Sofia and Gray Beauty and Wellness Hub, Relly and Leslie Carreon, Winfred and Paz Caballo, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Mamerto and Sinya Dizon, Alexander and Resi Lee, Elizabeth Calma, Jane Maun, Aurelio and Rowena Escoto, Michael Angelo and Maria Teresa Angeles, Adrian and Maria Cristina Bondoc, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Corazon Nicdao, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king makapasubaling kayadwanan da ri Antonio Principio, Ethel Dimalanta, former Mayor and Mrs. Buddy and Princess Dungca, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king malagwa nang kapaldanan Veneranda Messina, Aldi Yabut, at Maria Baluyot C. Para king kapasalamatan da ring Couples for Christ at El Shaddai, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Anito Atienza, Mr. and Mrs. Carlota Gopez, Delia and Joe Dizon, Mr. and Mrs. Ramona David, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Adrian Paulo Puri, at Nelia Zabala, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo nang kebaitan Liam Gray Carreon. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Ed Lee, Francisca Pineda, at Milagros Paras. Para king 40 days nang Alberto Lavisores. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Senen, Alberto, Honorato, Alfredo, Vicenta, Ernesto, Emiliana, Remedios, Tatang Mau, Dalisay, Alejandro Junior, Crescencia, Raymond, John Carlo, Francisca, Juanita, Segundina, Lebron Jos, at king fifth death anniversary nang Dolores at Javier, at ding sablang kaladua. pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a misa, kaniting kalima na ning kekatang pamagsimbang bengi, antabayanan king pamagdebosyun ning banal a Indung Birhen Maria. Kaniting misa damdaman tala ring pipumpunan na ning Ginu, at nung makananung mipasa ing karelang kasalpantayanan king balang henerasyun. Itamu man, ipasa taya ining kekatang kasalpantayanan sana king mitmung kagalangan, kaingatan, at mitmung lugud. At ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king labuad kapayapan karing taung keyang kaluguran. Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal. Manalangin tamu. O Dios ning lugud at pakalulu, saupan mu keng tuki king alimbawa nang Maria, parating makasadyang tupad king kaburian mu. Kanitang tinggap ne ing mayap a balita inatad na ning anghel, matula neng tinggap ing alang angga mung Anak, at kitmuan king sala ning kekang Espiritu, meging templu ne ning kekang amanu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Peparala yang pasibayung mensahe ing Ginu kang Ahaz, ngana, Aduan mu king Ginung kekang Dios king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman ning lugal da ring mete o kaya king matas a banua. King uli na nita, nganang Isaias, Lahi nang David, makiramdam ko sa, e pa makagyu kekayu ing gisangan yu la kapibabatan ding tau, at pati wari ing Dios, gisangan yu naman kapibabatan? Ing Ginu mismu mie yang metung a tanda para kekayu. Ing metung a kayanakan a babai milamnan ya, manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan, ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad, libutad ning dayat malat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub king kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios. Makanyan ing ugali ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piakitan karing pipumpunan nang Jesucristo a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne Isaac, i Isaac anak na i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ay anak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares ay anak ne i Esrom, i Esrom ay anak ne i Aran, i Aran ay anak ne i Aminadab. I Aminadab ay anak ne i Naason, i Naason ay anak ne i Salmon, i Salmon ay anak ne i Booz kang Rahab. I Booz ay anak ne kang Ruth i Obed. I Obed ay anak ne i Jesse. I Jesse ay anak ne ing Aring David. I David ay anak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon ay anak ne i Roboam. I Roboam ay anak ne i Abias. I Abias ay anak ne i Asa. I Asa ay anak ne i Josafat. I Josafat ay anak ne i Joram. I Joram ay anak ne i Uzias. I Uzias ay anak ne i Jotam. I Jotam ay anak ne i Acaz. I Acaz ay anak ne i Ezekias. I Ezekias ay anak ne i Manase. I Manase ay anak ne i Amon. I Amon ay anak ne i Josias. I Josias ay anak ne i Jeconias ampon ding keyang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ay anak ne i Salatiel. I Salatiel ay anak ne i Zorobabel. I Zorobabel ay anak ne i Abiud. I Abiud ay anak ne i Eliakim. I Eliakim ay anak ne i Azor. I Azor ay anak ne i Sadok. I Sadok ay anak ne i Akim. I Akim ay anak ne i Eliud. I Eliud ay anak ne i Eleazar. I Eleazar ay anak ne i Matan. I Matan ay anak ne i Jacob. I Jacob, ya ing tata nang Jose, ay asawa nang Maria. I Maria, ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, 14 ding lahi manibat kang Abraham angga na kang David. 14 ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. At 14 ding lahi manibat king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia angga king pangabait ning Kristo. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Mayap a bengi naman pu keka. Ala nan talaga. Sabage, medyu aintindian ta na uling atsu ta na pu king kalagitnaan, atsu ta na pu king kapitna, kalima ne pung bengi, ining kekatang pamagsimbang bengi. Abe pa kening obra tamu, keng bale o keng opisina, aro, mekapila na ko pung Christmas party. Karakal da na siguro ne pu reng anak, yari na naman ing Christmas party ra keng eskwela, o ing pampangabalanan yu. Meyatsu ne kanyan ing kekayung Noche Buena. Meyatsu ne ing aliwa, ne pu, nya mapapagaltanan talaga. Atsu ko pa. Ay, atsu la pa. Medyu magtaka ko pu siguru, lakwas na reng lectors tamu pung commentators, ot nanu ing binasa ning paring mataba, ngayo, pati reng media, megulu la. Kasi pu, ining kekatang ebanghelyu ngeni, dapat mebasa ya anyang kadwa nang aldo ning simbang bengi. Oneng itang kadwang aldo ning simbang bengi, Domingo ya. Anya pin, we give priority kareng readings na ning Sunday, ne pu. So, me-skip ya pu rugu ini. Mipaintagun naman, ing ebanghelyu dapat ngeni, yapin ing pamamalita ning anghel kang Maria, ya naman ing maging ebanghelyu king daratang a Domingo, a parti na pa rin ning simbang bengi. Inya pin, i-reserve taya ita para keng Sunday. Onang basan ta ngeni. O ini, itang milakton anyang Martes. Ya pin ing pipumpunan na ning Ginu tang Jesucristo. Okay mu pu? Atin kokontra? Bala ku atin kokontra, lukluk na ku sana. Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing pipumpunan na ning Ginu tang Jesucristo, ing kayang penibatan a lahi nga tamu, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ausan de pu ini keng English, genealogy ngana. Ibat ya pu king amanung genes, ne pu. Genes, itang penibatan, nya pare-parehu la genes deng mipapamilya. Nya pin neng kai, akit mu, memuli kang makanyan, memuli kang makanyan, ngana. Nya pin pu kening ebanghelyu, dimdam ye ing alang patugut, ayanak ne i makanyan, ayanak ne i makanyan, nga tamu. Ala ya pung pamialiwa yan, nung kabit taya ke sarili tang terminu ngeni, nung mestra la reng pamilya ngaren, ing mestra, ayanak ne ing mestra, ngana. Pwedeng sabian na naman ing doktor, ayanak na doktor, ya naman. Ing abogado, ayanak na abogado, ya naman. Metung ya ing e pwede ken. Ing pari, ayanak na ing pari. E pu pwede ita. Erase, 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 erase. E pu pwede ita, ne pu. Kaluguran kung kapatad, makanyan mu naman kareng ugali, ne pu. Sabian tamu siguru, pamilya lang banal den. Ing anak a ini banal ya, i mana kasi banal ya, anak neng makanyan yan. Potang king ganaka, makanyan mu naman. Ay, maganaka la reng pamilyang ren. I mana kilala ke yan at ne king kaganaka, nya ing anak a yan, anya naman kaganaka. Pota pung kabit mi ya naman, kareng miyayaliwang talentu, e wari pu, makanyan mu naman, kakanta ya ing anak, ing ima, kakanta ya naman ing anak, teterak ya ing ima, teterak ya naman ing anak, ne pu. Pero makanyan ya naman yan. Potang alimbawa kareng sakit, uling metung tamu mu genes, hereditary nga tamu. It runs in the blood, nga tang sumabi. Nya pin pu ing diabetiku, ayanak ne ing diabetiku. Ing pung alta presyun, ayanak ne ing mag-alta presyun mu naman. Ing pung mag-uric acid, ayanak ne naman ing mag-uric acid. Pero e mu pu ke sakit, neng kayang gyampung keng Kune sabian, basta makanini ya. Ing pung kuriput, ayanak ne ing kuriput, e pu makanyan, ne pu. Ing marites, ayanak ne ing marites. Ing sugarul, ayanak ne naman ing sugarul. Kaluguran kung kapatad, balamu mu, what we're trying to say, metung la ren. Metung lang familia ren. Anya pin pu atin tamu mu namang kasebian, e wari, blood is thicker than water. Potang meyari na ing egana-gana, at the end of the day, muli at muli karin keng familia mu. Anya, pakamalan me ing familia mu. Obat pu sasabian ku kekayu reni? Kasi keni taya intindian ing Ginu, karening keyang pipumpunan, ne pu, nung makananu yang manlalawe kareng tau. Kaluguran kung kapatad, ing Ginung Jesus mekad, memuli ya ketang kayapan, memuli ya ketang ganaka, memuli ya ketang kabanalan. But let us not deny the fact na reng egana-ganang mesabit la keni deng lagyu, e la ngan banal, e la ngan mayap, e la ngan maganaka, ne pu. Pero, kapamilya na la ning Ginu. At keni taya intindian, they have the same genes, nga tamu siguru, at metung la daya, it runs in the blood. Nya pin, nung lawen me, ing Apung Ginu will never condemn a sinner. E ne pu husgaan ing makasalanan. Bakit? Mapilan kareng dara apu na makasalanan. Nya pin ding pekiabayan na makasalanan, den pung talapanyigil buis, den pung mababa uri, pangababai, ila pu reng pekiabayan na uling kareng pipumpunan na atin mu naman anti kareti. Makanyan mu naman pu kareng dayuan, nya pin pu atin tamu itang Samaritano, liningap ne at sinese ne. Uling metung karela, i Ruth, ne pu, sinalagpi ya keng familia da at tinggap de, inclusive ya ing Apung Ginu. Abe-abe, manabe ya, e ya pu manabi ing Dios. Anya pin kening ebanghelyo dimdam tala rening taung e man karapat-dapat keng familia, pero Kayabe la pa mu rin. Nya itamu, atin tamu mu namang kasebian makanyan, e wari? E mu ne man ayugse, nga mu. Kadaya ya, kafamilya ya, pagmasabalan me pa mu rin. Makanyan mu naman pu, karakal karening lagyu keng ebanghelyu, e ta la man kilala. Kilala ye i Amon, i Abias, i Eliakim, kilala yu pu ren. Karakal pu kareni. Mapilan la reng kilala tamu, i David, i Solomon, i Abraham, i Isaac, i Jacob, i Jose, i Jesse, ne pu. Den mu reng mapilan a kakilala tamu. Pero most of them, e ta la kilala. Pero ing Apung Ginu makanyan ya naman. Detang e kilala, didinan nong lagyu. Nya pansinan yu pu, e wari, keng pamanulu na kareng masakit namu, alimbawa, keraklan karela, they are nameless. Ala la pung lagyu. E no kakilala, pero pegmasabalan na la. Liningap na la, pepakayap na la. Kumbaga, itang e gana-gana a pepamana ra dening kayang pipumpunan, king katataulian linto ya ing Kristo, ing talapagabus, ing magligtas karing sabla, pati na karening pipumpunan a reni. Kaluguran kung kapatad, anyang December 11, me-launch ya pu ining kekatamung kapagmasusyan, Diamond Jubilee, Full of Grace, ne pu. Ngana pung ning kekatamung nuncio, i Charles Brown, Cardinal Charles Brown, nganang sasabi kekatamu, "We have received the faith ibat kareng kekatamung ninunu," ngana. Wa, pekamalan de, iningat de, mitmung kagalangan deng pinasa kekatamu, keng henerasyun tamu. Ating masanting nang hamun kekatamu ya pin ini. Itamu kanu makananu tayang ipasa ining kasalpantayanan a ini. Makananu tayang ibie kareng kekatamung daratang a salinlahi, ne pu. O yan ing panagkat na kekatamu ning kekatamung nuncio. At makananu tang gawan ini, dapat mitmung kagalangan ya pa murin ing kasalpantayanan, kaingatan at mitmung masabal. Ala ya pung pamialiwa ya keng kapagmasusyan ning Pasku. E wari, marakalas sasabian da pu, ing Pasko, aliwa na ing aliwa ngeni, ngara. Dimdam yu ne pu ita. Aliwa nang aliwa ing kapagmasusyan ngeni. Kanita pu, kabit ta na keng pamangan, uling balu yu ne man ing paring mataba, ne pu. Pamangan, kanita e gana-gana isadya mu. Magumpisa keng spaghetti, angga na pu keng fruit salad, ay mas matuang tradisyun ini ing sabian tamu. Ing kalame, e wari. Ngeni pu, mananu ing usu, ta nakasusis. Poking SM, o kaya Nathaniel's, sali ka, dakal nakakabit keng lamesa mu. O ing kekang tau, ay in-order ku na, nga mu. Datang na mu, paka-tray ken. Aliwang aliwa yang minuna, ne pu. Atin pa pu kekayu mangogo kalame keng Pasko? Atin pa? Telar gu bagtas gamat ding mangogo. Yan. Baka naman, ne? O ini mu ing kumbento, ne pu? Manyaman ya yan. Pero balikan taya pu, ing pamangogo kalame na halimbawa, ing mabilug a familia, involve ya, e wari? Pagumpisa na ketang pamalakul pa keng dutung, pati na ketang pamanangab, aliwa ing manangab, aliwa itang manyamasnan ketang kawa, ne pu, aliwa ya pa murin itang mantun bulung, ngara, aliwa ya pa murin itang ima, ya ing manyamasnan ketang e gana-gana. Pamututan na, isadya na ngan. At potang halimbawa, ita na magumpisa na, mangogo na. Metung ya ing gogogo? Ali, liwas-liwas. Mangulinyaya na kili-kili ngana, ika na naman, ngana, ita na namang metung, ne pu. Pota kay pasa na yan, "Oy, kaya ka pa man mengogo, mangogo ka pa," ngana. Mangogo no kanita. Kay itang pawas na miras na ketang kawa. Ing e gana-ganang wawara, miras na naman ketang kawa, ne pu. Pero yang makanyaman yan. Yan, gogo na kang gogo. Pati matua atin pang kabaluan. Di nga pu, ne pu. Nang gawa ning Apu, yang manyangkap, uling ya makibalu keng sikretu, e wari, nung makananu karakal a mayumu, nung makananu karagul ing latik, ampo nung nanu pa man, yang mangabit, uling ya makibalu keng sikretu. O ing tatang nang papil na. E? Ing tatang, balu yu pu nang papil na. Takman ku ne, ngana. Yan ang kayda, ne pu. At saka ne takman, ay, kulang ya pa mayumu, ngana. Kaluguran kung kapatad, what I'm trying to say is this. E gana-gana involved, ne pu. E gana-gana ating parti ketang kalame. Nya pin pu, kabang lalagkit ya ing kalame, lalagkit mu naman ing pamiyabe-yabe, ing karelang pamaging metung a familia, maging metung la talaga, mabubuu la at maging they stick together, balamu mu ing kalame. Kaluguran kung kapatad, o yan, e ku naman sabian mangogotangan kalame, pero itang esensya, itang value, itang halaga, itang kagalangan yang kekatang ipasa kareng tutuking henerasyun. Antimo ing pamagdebosyun a ini, ne pu, ning kekatang pamagsimbang bengi, e ya kabud lalabas deng aldo. Kasi pu ning kai makalungkut potang damdaman mu kareng aliwa. Milabas de naman ing Pasku, nga mu, ara. Kabud nya milabas, kabilis na, kalambat meng panenayan, kai linabas ya mu, ngara. Kabud nya linabas. Sana naman rugu, ali, ne pu. Migsimbang bengi tamu, migunam tamu, menalangin tamu, sana atin yang mas maragul a kabaldugan ita. Karas ning Pasku, miyabe-yabe tang familia, miyabe-yabe la reng kaluguran ta keng bie, ikit ta la reng taung pakamalan tamu, sana reta mamie lang kabaldugan keng Pasku tamu. At migit king sabla, sana mas panamdaman tamu ing maragul nang lugud ning Apung Ginu. A mikatawan tau, bang kanita makisaut ya kekatamu, makisanmetung kekatamu, makilupa kekatamu, ni ing Dios kayabe taya. Yapin ngana pu ning mumunang pamamasa, mayaus yang Emmanuel, ing Dios atyu busal tamu. Na sana potang ing kasalpantayanan a ini mabie yang mabie kekatamu, pakamalan taya at kaluguran, potang ipasa taya kareng tutuking henerasyun, makanyan ya sana ing pakamal at ing kagalangan at kaingatan king kasalpantayanan a minana ta naman kareng pipumpunan tamu. Amen. Manalangin tamu king Dios Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong Anak na, ban maging galame ning makataung pamilya, kapamilatan ning pamanangunang Maria. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing Santa Iglesia parati neng parehung ipahayag i Jesus anting anak ning Dios at anting anak nang Maria. Manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing yatu salpantaya ya kang Kristo, ing Anak ning Dios, dapot kigli ne't beit ning Birhen Maria. Manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ding sablang pamilya matula reng tanggapan i Kristo, ing anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap da mitmung lugud king balang anak a binie ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Bang itamu ngan makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, ing anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap tamu kang Kristo karing kekatang pusu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, isadya me ing balayan mu king kekang panyatang. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, gawan mu keng maganaka at mapamintunggal la me antimo ing alimbawa nang Jesus at Maria. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu sa iting ain a daraun mi. Mananu na sanang ing Eukaristiyang pakisuluan mi, idala na kami king bie alang angga, a pagdulapan mi king kasalpantayanan at kapanenayan, Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Pagkanta ta ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang lalaka'y maglilig, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalak isinilang ang Poon, sasapsapan siya'y kakaintay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalak isinilang ang Poon, sasapsapan siya'y kakaintay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalak isinilang ang Poon, sasapsapan siya'y kakaintay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati sa Diyos. Magalak isinilang ang Poon, sasapsapan siya'y kakaintay. Nagpahayag ang mga anghel, luwalhati, kahulugan na sa atin ang Diyos, na sa atin ang Diyos, na sa atin ang Diyos. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding pisulu-sulu mu king banal mung dulang, pagkaluban mu sanang tune kapayapan bilang pakinabang king gimpanan dang kapagmasusyan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Den pung kekatamung kayanakan, panimunan na pu king mabilug a vikariatu ning Birhen de los Remedios, si Father Marvin Singlao, telatag da no pu ring pabanwarang activities, anya pin pu makasadya na la, pero kailangan da pu ing funding, anya pin pu atin ya pung pakisabi kekayu i Apung Marvin, ayni pu basan ne ning kekatang coordinator. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Aku pu i Asunta Evaristo, Parish Youth Coordinator ning kekatamung Parish Youth Ministry keni parokya. Please allow me po to read this letter from the Vicariate Youth Ministry. Dear brothers and sisters, as the Christmas season approaches, the Vicariate of Virgen de los Remedios gathers young people who will visit your community and chapel to share the spirit of Christmas through beautiful melodies. Your parish youth ministry and the Vicariate are excited to bring joy and warmth through caroling. Beyond the joyous melodies, we are also using this opportunity to raise funds for a meaningful cause. Through community support and generous contributions, it will allow the organization to support and execute its 3-year plan for the young people of the Vicariate Ministry. We invite you to join us in the heartwarming endeavor. We are humbly asking for your donation that will directly benefit our cause. Your support is vital in helping us achieve our goals. We would serenade with Christmas carols after the prayer after communion tonight. Thank you for considering our request. Wishing you a joyful Christmas filled with warmth and happiness. Yours in the ever-young Christ, Mr. Morris Albert Dimatulak, our Vicariate Youth Leader, Micah Eunice Flores, our Vicariate Youth Coordinator, and Reverend Father Marvin Sinlao, our Vicariate Youth Director. Salamat ku pung maragul karing kekayu pung suporta at saup karing kekatamung kayanakan keni king parokya at king mabilug a bikaryato. Apin pu yan itang homily ku nandin nung pekapakiramdaman ye, how will we pass it on to the next generation? O ren pu, deng tutuking henerasyun, manalili kekatamu, nya pin pu ini, pakit tamu ing maragul tang suporta kareng kayanakan. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Ay pasalamatan tala pu ring kekatamung offerers for tonight. Den pung Couples for Christ, ampo reng El Shaddai. Dakal pung dakal a dakal a dakal a salamat kekayu ngan. At bukas pung ganing aldo, yapin pu reng kaparokya, Pastula nang Santa Ines. Bukas pu naman bengi, den pung LOC, DPCC, ampo pa reng GSPC. Dakal pung dakal na bukas ne pu. So, bukas pu ila ring kekatamung offerers deta. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan, bukas pasibayu.